Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj luag teb tshiab na, tuaj luag teb, luag puag nram no yom, puag luaj me aiv xwb, luaj me puag no los, tab twb sib tshaib plab lawm es los zaum nej ib pliag tso, los thaij rau nej sawv daws tau saib na. Ua sawv kuv mam thaij, thaij nej saib luaj no hauv los. Muab qhov tuaj luaj me me xwb, nws luaj kom tag nrho hav no puag pem na, luaj tag nrho zaj no puag saum roob. Ntoo kuj tsis loj thiab kuj luaj ncej puab xwb. Luaj tag nrho plas no puag pem ub na. Laj luaj kawg li, fab kawg nkaus li. Laj luaj tej yuav ua cas luaj tag na. Hnub no ob leeg tuaj luaj, tuaj lig lig thiab ces qhov tuaj luaj ob peb txuas xwb twb tshaib tshaib plab lawm na. Zaum no ces twb 10 teev thiab na, ces twb tshaib tshaib plab lawm. Nws dai lub npoo no rau me nyuam pw na, dai lub npoo rau me nyuam pw. Ib pliag mus noj su tom tsev xwb, tsis nim su tuaj hov no na. Tsev nyob sab roob sab nraud xwb, mus pem no mus sab nraud ces nyob sab nraud na. Fab tag nrho, fab li fab lam thaij rau nej saib kom thiaj tsis laj laj luaj teb xwb. Lub sij hawm no ces yog lub 9 hlis na, ces peb tav teb na. Yus tav teb ces thiaj tsis tshua fab na. Yog yus tsis tav teb ces tej fab fab li na. Yus muab tav li no ces cov hauv paus nroj tej nws kuj tuag nws kuj lwj ces yus ua nws tsis tshua tawv na. Ces thiaj tuaj muab tav ua seb puas tau nplej no na. Peb teb chaws no ces tsis tshua zoo nplej no ces ua ib cim nplej ces muab cog qos xwb na. Thiab yog tias yus muaj teb tauj no ces yus ua teb tauj xwb. Cov tim ntej tim no na, no kuj yog tauj na, kuj yog cov qub teb, kuj yog hav tauj kiag thiab xwb. Xav tias yuav tseg thiaj tau lov muag thiab no na. Ces zaj pem no ces yuav muab luaj ua teb nplej no na. Ces kuv coj peb los saib li no xwb.